Дзӕбӕхуотӕн зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксана. Национ телеуынады Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ «Ӕлхуйнӕ». Дзорджынам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕм ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕн 1979-ӕймаг анзбӕл. Ӕностӕмӕ кадӕ нӕ номдзуд поэтӕн, Иристони бӕгъатӕр фурт, адӕмӕн сӕ зартӕгӕнӕг, сӕ бартӕбӕл тохгӕнӕг Хетӕгкати Леуани фурт Къоста ӕ цард ӕ дессаги поэтикон исфӕлдистадӕ ӕнӕвгъауӕй равардта ӕ райгурӕн зӕнхӕн. 1979-ӕймаг анзи ибӕл исӕнхӕстӕй 101 анзи. Ечи рӕстӕг ӕ дуӕрттӕ байгом кодта фиццаг хатт ӕ номбӕл музей Дзӕуӕгигъӕуи. Нури бонмӕ косуй, уарзон бунат иссӕй республики цӕргутӕн ӕма иуазгутӕн. Афганистани тугъдон буцӕуттӕ райдӕдтонцӕ. Хъӕбӕр тӕссаг уавӕр ку исӕвзурдӕй, уӕд ечи бӕсти разамунд Советон Цӕдеси хецауадӕй ракурдтонцӕ, цӕмӕй син тугъдон гӕнӕнтӕй фӕййагъаз кӕнонцӕ. Советон ӕфсади хецӕн къуӕрттӕ ӕрвист ӕрцудӕнцӕ уордӕмӕ. Уой ӕнгъӕл ка адтӕй ӕма ӕнӕгъӕнӕ фараст анзи радаргъ уодзӕнӕй советон ӕфсӕддонти архайд ечи тогкалӕн рӕстӕги цаути. Ирани райдӕдта пусулмон революци. Шах Мухаммед Реза Пехлеви исистун кодтонцӕ ӕ бунатӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Иран иссӕй Исламаг республикӕ. Революци айдагъ монархий нихмӕ на адтӕй, фал ма хорнигулӕн паддзахадти нихмӕ дӕр рандӕ кӕнун сӕ гъудӕй Ирани зӕнхӕй. Революци аразгутӕ сӕ исонбонӕн равзурстонцӕ ӕртиккаг над – социализм ӕма капитализмӕн си бунат на адтӕй. Цӕхуӕн адтӕй над ачи историкон цаумӕ ӕма ци медес хӕссуй, уобӕл нин радзордзӕнӕй Ногъайти Нодар. Дзӕбӕх Нодар. Дӕ бон хорз, Оксана. Гуырӕнбӕттӕ фӕйнӕхуызы фӕуынцӕ. Зӕгъӕм, Персеполи цавӕр гуырӕн бон адтӕй, кӕчи ӕгас дуйней ӕркӕсун кодта ӕхемӕ? Персеполи ӕвдайӕм азты райдиан бӕрӕг кодта Ираны уӕды паддзах Мухаммед Реза Пехлевийы хъуыды уыди уый, зӕгъгӕ, сбӕрӕг кӕнӕм Ираны империйы 2500 азы юбилей, афтӕ схонӕн и. Ӕмӕ Персеполь, куыд ӕй зонӕм, афтӕ дунеон наукӕйы уый зындгонд хабар у. Персеполис бердзенӕгтӕ афтӕ хуыдтой, та Персеполь уыдис уӕды Ираны Ахемениты империйы 2500 азы размӕ цы импери сарӕзтой, уымӕн уыдис йӕ сӕйраг сахар. Мӕ уыцы хъуыдыйӕм уыдис уыцы юбилеймӕ Ираны шах йӕ зӕрды уыди равдисын, зӕгъгӕ, мах уый йӕхӕдӕг бантыстӕй, О, бирӕ нын бантысти, ома нӕм 2500 азы истори ис, куыд импери, стӕй ӕз дӕр йӕхицӕй афтӕ зӕгъынмӕ хъавыди. Мӕ йӕхи афтӕ ӕвдыста йӕхи адӕмӕн дӕр, мӕ дунейы адӕмтӕн дӕр, ома йӕхӕдӕг дӕр кӕй у 2500 азы размӕ Ираны импери чи сарӕзта, Уни хӕццӕ ӕмрӕнгъӕ цӕуй. Йӕ уыцы императорты ӕмрӕнхъ кӕй лӕууы. Ӕма къартӕмӕ ку кӕсай, уӕд зӕгъдзӕн ӕцӕгӕйдӕр дессаги устур гъӕздуг паддзахадӕ, мӕнӕ уотӕ рӕсугъдӕй, уотӕ дзӕбӕхӕй ӕгас дуйне дӕр дес кодтонцӕ, уӕхӕн гъӕздугӕй ке сӕ бӕрӕгбон искодтонцӕ. Фал та къуар анзи рацудӕй, ма удта революци цӕмӕ рауадӕй. Мӕм нур ба уӕхӕн фарста ес. Куд ӕй хуарз зонӕн, уотӕ Ирани берӕ бӕстӕсойнӕ ес. Ӕма нӕ зонун айдагъ Ирани хӕццӕ нӕ, фал мӕнӕ паддзахадтӕ кӕми ес бӕстӕсойнӕ, газ, еци паддзахади хъӕбӕр арӕх рауайуй революцитӕ. Е уӕхӕн лӕгъуз хийнӕ син еске искодта, ӕви цӕмӕ гӕсгӕ уотӕ рауайуй? Мӕнӕ Иранмӕ гӕсгӕ ку дзорӕн, уӕд. Революци кӕй райдыдта 1978 азы, ратӕдзӕн уыди 1978 азы январы мӕй райдыдтой уыцы процесстӕ. Уымӕн бирӕ аххосӕгтӕ уыди. Уыцы аххосӕгтӕй куы ранымайӕм сӕйрагдӕртӕ, уӕд уыдис уый, ӕмӕ Мухаммед Реза Пехлеви паддзахиуӕг кӕнын куы райдыдта, Дыккаг дунеон хӕст куы фӕци, уый фӕстӕ, уый заманмӕ уый фӕстӕ, ӕмӕ йӕ уыцы бынатмӕ сӕвӕрдтой, цӕмӕй уыцы бынаты сбада, уый тыххӕй йын стыр ӕххуыс бакодтой Америкӕйы Иугонд Штатты. ӕмӕ сӕ сӕрмагонд службӕтӕ. Йӕ куыст афтӕ вӕрд уыдис, ӕмӕ уыцы азты, фӕндзайӕм, ӕвдайӕм азты Иран тынг бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ йын бантысти экономикон фарстаты. Цыди, зӕгъӕм, афтӕ хуыдтой урс революци, зӕгъгӕ, кӕцы баст уыди политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон ивддзинӕдтимӕ нӕ, ӕмӕ райрӕзтимӕ нӕ, фӕлӕ технологи, ахуырадмӕ, экономикон райрӕзтимӕ. Ӕмӕ дунейы наукӕйы дӕр уый зындгонд у, ахуыргӕндтӕ дӕр ӕй зонынц, нӕхи бӕстӕйы дӕр, иннӕ бӕстӕты дӕр Иран ӕмӕ Скӕсӕн Ныгуылӕн Азийы ахастдзинӕдтӕ чи иртасы, ома уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕрмагонд уыдысты. Горӕтты чи царди ӕмӕ хъӕзныгтӕ хъӕзныгдӕр кодтой, мӕгуыр адӕм та мӕгуырдӕр кодтой. Уымӕй уӕлдай регионты Иран стыр паддзахад у. Тегерани цард ӕмӕ гъӕуи цард фӕйнӕхуызӕттӕн цы? Тынг алыхуызон уыдысты ӕмӕ хъӕуы бирӕтӕм ӕрмахуыргонддзинад дӕр нӕма уыди. 65% ма ахуыргонддзинад уыди, фӕлӕ 30%-ӕй фылдӕр фӕсивӕдмӕ ахуыргонддзинад нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ сӕм нӕ уыди ахӕм гӕнӕнтӕ, ахӕм авналӕнтӕ. Бирӕ хъӕуты скъолатӕ дӕр нӕ уыди, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ома райрӕзт, экономикон технологийы райрӕзт цыдис, фӕсарӕнтӕ дӕр ныххуыс кодтой, 60-ӕм азты мӕнӕ бӕстысой кӕнӕ нефть кӕй хонынц, йӕ уый фӕрцы аргъуыстур ма йӕ аргъуыстыр кӕй уыдис газмӕ, нефтӕн дӕр уый тыххӕй йе хца дӕр фӕфылдӕр сты, йӕ къазна ӕхца. Мӕ хцатӕ бунати цудӕнцӕ? Йӕ уыцы хцатӕ тынг алыхуызон хардз кодта. Мӕнӕ мӕгуыртӕн ӕххуысгонд тынг бирӕ нӕ цыди. Куыд ӕй загътон, афтӕ уымӕй уӕлдӕр хъӕзныгтӕ мӕ йӕ алыварс, йӕ алыварс цы адӕм уыди, генералтӕ, сӕрмагонд службӕты сӕрдариуӕг чи кодта, уыдон, бизнесы сӕйрагдӕр адӕймӕгтӕ. Етӕ хъӕздыгӕй хъӕздыгдӕр кодтонцӕ, нӕ? Уыдон хъӕздыгӕй хъӕздыгдӕр кодтой, миллиардертӕ систы уӕды заманы. Ныридӕгӕн миллиардертӕ уыдысты, кӕмдӕр та миллионгай адӕймӕгтӕ Ираны мидӕг кӕцыдӕр районты ӕмӕ хъӕуты бахӕринаг ницы уыди. Ахӕм дифференциаци. Ну, дӕр уотӕ куд рауадӕй, ӕма мӕнӕ Аятолла Рухолла Хамини кассӕй берӕнсти хецау Иранӕн Е ечи сӕйраг бунат кутемӕй ниййахӕста? Аятолла Рухалла Хамени уыцы титул Стыр Аятолла, зӕгъгӕ, уый йӕм фӕзынди революцийы фӕстӕ. Фӕлӕ революцийы размӕ дӕр уже уыди Аятолла 1963 азы, ӕмӕ йӕ арвыстой. Бадын сбадын кӕнынӕй нӕ бауӕндыди сах. Сахӕй хорз кӕрӕдзийы зыдтой. Ӕмӕ уыцы, уыцы реформӕтимӕ разы кӕй нӕ уыди, ныгуылӕн цардуаг ӕмӕ кинонывтӕ, хӕлд кинонывтӕ ӕмӕ ӕндӕр хабӕрттӕ кӕй лӕвӕрд цыдысты Ираны мегаполисты, уый дӕнцӕгӕн зӕгъын. Уыдӕттимӕ уый разы нӕ уыдис ӕмӕ йӕ афӕндараст кодтой Туркмӕ. Эмиграцийы арвыстой. Йемӕ ма уыдис цалдӕр йе мбӕлттӕй афтӕ. Ӕмӕ царди Турчы фӕстӕ царди 15 азӕй фылдӕр революцийы агъоммӕ фӕцарди Турчы фӕстӕ Иракы, революцийы хӕдразмӕ та царди Францы, Парижы. Стыр авторитет ын уыдис Ираны. Кӕд ӕмӕ 15 азы революцийы агъоммӕ Иран нӕ царди, уӕддӕр цы адӕммӕ, йӕ адӕммӕ цы фыстӕджытӕ фыста, уыдон-иу кастысты газетты, контрабандӕй цыдысты уыдон уӕддӕр границӕйыл. Хгӕд паддзахад, монархи уыди Иран, фӕлӕ хгӕд паддзахад нӕ уыди. Уӕддӕр диаспорӕтӕ сӕм тынг бирӕ Европӕйы дӕр, Америкӕйы дӕр, ӕндӕр бӕстӕты дӕр миллионгай ирайнӕгтӕ сӕрмӕ цыдысты. Стӕй аудиокассетӕтӕ дӕр уыди ӕмӕ уыдон дӕр ӕрвыстой. Ӕмӕ адӕмӕй куы рбахӕццӕ и, цӕмӕй йӕ ӕмбарӕм, куы рбатахти йе мбӕлттимӕ Мехрабад Тегераны дунеон аэропортмӕ, уӕд уый уыдис февралы, фыццӕгӕм февралы 1979 азы, уӕд миллион адӕймагӕй фылдӕрӕй Христонцы. Ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уынгтӕм рацыдысты, мем ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр обыл нӕ бал дзурдзӕн, ӕмӕ революци Ка ӕнхус кодта Америкӕ, ӕви Советон Цӕдес, ӕви ӕндӕр ӕртиккаг паддзахӕдтӕ, уой туххӕн ӕма истори цард бавдиста ӕма сӕ еуей дӕр инней загъддӕр кӕронмӕ не рцудӕй, уой туххӕн ӕма Иран рандӕнцӕ сӕхе надбӕл, сӕхе над равзурстонцӕ. Ӕма ечи ӕййивддзийнӕдтӕ, мӕнӕ тектоникон ӕййивддзийнӕдтӕ адтӕнцӕ етӕ политики, етӕ куд ӕндӕрхузи скодтонцӕ айдагъ Иран нӕ, фал ӕгас дуйне дӕр. Ахуыргӕндтӕ куыд хъуыды кӕнынц, уый ӕрмӕст мӕ хъуыды нӕу. Ӕз дӕр уыцы бӕстӕ, уыцы регион иртасын, фӕлӕ уый дунеон ахуыргӕндты Европӕйы дӕр, Америкӕйы, нӕ бӕстӕйы дӕр ахуыргӕндты уыцы хъуыдыимӕ разы сты ӕмӕ абарӕн ис йӕ ахадындзинад. Мӕнӕ стыр францаг революци чи уыдис дӕсӕм ӕнусы, ӕмӕ йын цы тӕваг уыдис, цы ахадындзинад уыди дунейы процесстӕн, Европӕйы процесстӕн, демократийы процесстӕн, зӕгъӕм, дӕнцӕгӕн. Стӕй ма йӕ абарӕн и уый иу. Стӕй ма йӕ абарӕн и Октябры социалистон революциимӕ. Нӕ бӕстӕйы цы революци ӕрцыди ХХ-ӕм ӕнусы, уый ахадындзинадимӕ. Сӕргълӕууӕгтӕ куыд ӕрцудӕнцӕ, уымӕ гӕсгӕ ба мӕнӕ Октябры революцимӕ хӕстӕгдӕр ма лӕууй. Ленины хуызӕн растӕй бафиппайдтай. Фӕлӕ, куыдӕй зӕгъон, ныртӕккӕ дӕр ӕй наукӕ у процесс, ӕмӕ политикон процесстӕ ныртӕккӕ дӕр цӕуынц. Революци Ираны куы фӕуӕлахиз и, шахы ныхмӕ революци дӕр у, пысылмон революци дӕр у, демократон революци дӕр у. Ӕртӕ революци кӕрӕдзимӕ баиу сты, афтӕ зӕгъӕн и. Ахӕм тенденци ӕмӕ ахӕм процесс вазыгджын у уый тыххӕй ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ дзы уыдис йӕ фӕстиуджыты дӕр, уый тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уымӕй размӕ никӕцы паддзахад ӕмӕ никӕцы бӕстӕйы уымӕй размӕ уыдис ахӕм революци. Уӕрӕсейы цӕргӕй мах ныр Иран куы фегъосӕм паддзахадӕ, уӕд фыццагидӕр адӕми зӕрди ӕрфтуй мӕнӕ Грибоедовбӕл челгъуз хабар ӕрцудӕй. Советон Цӕдеси лимондзийнадӕ гъуддӕгутӕ си адтӕй, уой туххӕн ӕма, зӕгъӕм, Пехлевийи рӕстӕги дӕр Исфахани заводтӕ ӕндӕртӕ кодтонцӕ советон косгутӕ. Фал мӕн ачи бон ба, зӕгъӕм, гъенур Уӕрӕсей хъӕбӕр хуарзӕй зонӕм, цӕйбӕрцӕ санкцитӕ ка нцӕ, уӕд етӕ хъӕбӕр берӕ Уӕрӕсебӕл скодтонцӕ фӕсарӕйнаг паддзахӕдтӕ. Ӕма мӕнӕ Иранбӕл ку дзорӕм, уӕд е дӕр хъӕбӕр лимӕн иннӕ паддзахӕдти хӕццӕ, зӕгъӕм, нӕ цӕруй. Ӕма санкцитӕ цӕбӕл берӕ ес, ӕма зӕгъӕм, мах се уонӕй чи феппайнаг ӕй райсун, ӕма зӕгъӕм, еумӕ нӕ бон ӕй куд косун, куд, зӕгъӕм, экономики фиццагидӕр. Исӕм бирӕ зондзинӕдтӕ. Санкцитӕ куыд аиварс кӕной. Дзӕбӕх рӕсугъдӕй равдыстай. Санкцитӕ куыд аиуварс кӕной, уыцы сӕ ахадындзинад санкцитӕн сӕрмагондӕй уый сӕхӕдӕг дӕр нӕ сусӕг кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дунеон санкцитӕ, сӕйрагдӕр Америкӕйы Иугонд Штатты куыд дунеон уый хъуамӕ ӕмбарӕм. Ныртӕккӕйы дунеон тыхджындӕр паддзахадмӕ фӕстаг, фӕстаг дӕсгай азты уыцы, уыцы статус нӕ сӕфы, нӕ сафы, куыдфӕнды ма дзурой, уӕддӕр нӕма сафы. Ӕмӕ Америкӕ йӕхӕдӕг цы санкцитӕ дӕтты ӕмӕ цы зындзинӕдтӕ аразы Ираны райрӕзтӕн йӕ экономикӕ ӕмӕ технологийы фарстаты, уый ӕрмӕст Америкӕйы йӕхи компанитӕн нӕ, нӕ, нӕ не вӕры ахӕм хӕс, фӕлӕ ма йӕ фӕсдзӕуинтӕ чи сты, цыбырӕй афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ сӕ цӕдисонтӕ чи сты, Европӕйы дӕр, Азийы дӕр, уыдонӕн дӕр ахӕм хӕсӕвӕрд ӕвӕры Америкӕйы политикон элитӕ, зӕгъгӕ, мах уын куыд зӕгъӕм, афтӕ хъуамӕ кӕнат. Мах уын куы нӕ зӕгъӕм, Ираны, зӕгъӕм, завод саразын хъӕуы, кӕнӕ куы уын зӕгъӕм, Иранимӕ базарадон ахастдзинӕдтӕ кӕцыдӕр технологийы нӕй кӕнӕн, зӕгъгӕ, уӕд ӕй хъуамӕ ӕххӕст кӕнат. Науӕд уӕ хабар тынг ӕвзӕр уыдзӕни. Ӕмӕ Иран уӕддӕр архайы, зӕгъӕм, йӕ алыварс цалдӕр паддзахады, уыдоны уылты ис ахӕм ныхас реэкспорт или реимпорт. Мӕнӕ уырыссагау дӕр ӕй ӕртӕккӕ дзы Уӕрӕсейы дӕр, нӕхи бӕстӕйы дӕр ныртӕккӕйы рӕстӕг пайда кӕнынц альтернативон импорт. Йӕ уыцы альтернативон импорт уыдонмӕ дӕр тынг вазыгджын у. Фӕлӕ уый Уӕрӕсейы ма уым зындзинӕдтӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ ис сӕ райрӕзты технологиты дӕр, фӕлӕ сӕм ис ахӕм ахӕм сферӕтӕ сӕ экономикӕйы, сӕ зонады, ома наукӕйы, зӕгъӕм, социалон къабазы, кӕцытӕ сын стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бантысти. Иристони зӕнхӕ ба имисгӕй ӕмхузӕн еумӕйаг бундор ивӕрд ке ан ирайнаг адӕми хӕццӕ. Уотемӕй нӕ бон Иристонӕн чи хуарз гъуддӕгутӕ ӕй райсун, цӕмӕй мах фӕрсӕй ма кӕсӕм, мӕнӕ Иран ӕма Уӕрӕсе еумӕ цидӕр гъуддӕгутӕ кӕнунцӕ экономики, политики ма ӕндӕр гъуддӕгути. Фал цӕмӕй нӕхуӕдтӕ дӕр гъӕуама сӕйраг бунат ахӕссӕм ечи гъуддӕгути, махбӕл цӕмӕй цӕуонцӕ етӕ. Раст ӕй загътай, Оксана, мах Иранимӕ бирӕ бастдзинад культурон, историон, этникон ӕгъдауӕй нын бирӕ бастдзинӕдтӕ нӕ уидӕгтӕ нӕ ратӕдзӕн ирайнаг, персайнаг ӕмӕ иннӕ ирайнаг адӕмтимӕ сты иу. Уый ахуыр зонады, наукӕйы раджы бӕрӕггонд ӕрцыди ӕмӕ бӕрӕггонд у дунейы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ ныртӕккӕ сӕ фылдӕр пысылмон адӕм сты, фӕлӕ менталон ӕгъдауӕй дӕр хӕстӕг сты нӕ адӕмты. Уый алчидӕр хъуамӕ ӕмбара. Стӕй сӕм ис ахӕм фӕнд сӕхимӕ. Ермӕнӕ политикӕйы, дипломатийы, политикӕйы, зонады, бизнесы зонындзинӕдтӕ кӕмӕй уыцы ирайнӕгтӕ зонынц. Ирыстон хӕстӕг ӕмӕ куыдӕй афтӕ зӕгъӕн и, хион адӕмыхатт ӕмӕ республикӕ кӕй у Уӕрӕсейы, ӕрмӕст Цӕгат Ирыстон нӕ, нӕ иумӕйаг бӕстӕйы субъект уӕвгӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстон дӕр. Фӕлӕ сӕ куыст афтӕ архайд цӕуы, ӕмӕ хъуамӕ Мӕскуыйы уылты кӕной уӕддӕр сӕ куыст. Ираны хӕстбарджын минӕвар ам арӕх фӕстаг 15 азы Ираны хӕстбарджын минӕвартӕ чи вӕййы Уӕрӕсейы, уыдон сӕхи хъӕппӕрисӕй, цӕмӕй йӕ ӕмбарӕм, мах, ӕрмӕст мах хъӕппӕрисӕй ирон адӕм Ирыстоны хицауады ӕмӕ наукӕйы архайджыты хъӕппӕрисӕй нӕ, фӕлӕ ирайнӕгтӕн сӕхи хъӕппӕрисӕй ам ссӕуынц ардӕм Ирыстонмӕ. Иумӕ цалдӕр хатты сарӕзтой экономикон форумтӕ дӕр, ам дӕр ӕмӕ Тегераны дӕр. Наукон, зонадон, ахуырадон къабазы бастдзинӕдтӕ рӕзынц. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр уыцы куыстмӕ уӕлдай стыр бавӕрӕн бахаста фӕстаг фондз-авд азы нӕ паддзахадон, сӕйраг паддзахадон университеты ис ирайнаг центр, кӕцыйы ахуыр кӕнынц фарси, персайнаг ӕвзаг, кӕцы у паддзахадон ӕвзаг Ираны. Ахуыр кӕнынц Ираны монон культурӕ. Ис магистратурӕ. Мах арӕнӕй, Ирыстоны арӕнӕй Ирайны арӕнмӕ 700 километрӕй фылдӕр нӕй, цӕмӕй йӕ ӕмбарӕм. Мӕнӕ Гуырдзыстоны мӕ Сомихы территорийыл. Ӕмӕ логистикон ӕгъдауӕй уый у базарадон архайдӕн, дунеон базарадӕн уый у тынг вазыгджын канал, кӕцытӕ, кӕцыйӕ нырма куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ пайда кӕнӕм. Къоста уыты загъта, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг мын бӕз. Фӕстӕмӕ куы ракӕсӕм, уӕд Иристон ӕма Иранӕн берӕ хуарз гъуддӕгутӕ ес, нӕ фидтӕлтӕ еумӕ кӕчи гъуддӕгутӕ кодтонцӕ, историй хабӕрттӕн ма ӕндӕртӕ. Фал мӕнӕ ачи бон ба фулдӕр ку цӕуй мӕнӕ гуманитарон гъуддӕгути. Ма етӕ хъӕбӕр сӕйраг гъуддӕгутӕ нцӕ. Уони уадзун нӕ гъӕуй, ӕгайтима цӕунцӕ ма бонӕй-бонмӕ хуӕздӕр кӕнӕнтӕ. Фал ӕнгъӕл кӕсинӕ ӕма уойбӕрцӕ зунд нӕма разиндзӕнӕй, ӕма мӕнӕ чи дзӕбӕх рауӕнӕй нӕ республикӕ ивӕрд, ечи гъуддӕгутӕй экономики фарстати райдайӕнӕй кӕронӕй дзӕбӕх спайда кӕнджинӕ. Дӕ салам берӕ Нодар. Стыр бузныг, Оксана. Дзӕбӕх у. Устур ахургонд, дуйней зундгонд иронист Абайти Васо зингӕ къахдзӕф ниввардта науки. А сӕйрагдӕр куст ирон ӕвзаги историкон этимологон дзурдуат. Е ӕй фондз томӕй арӕзт энциклопеди. Киунугӕн е ӕртиккаг хай рауагътонцӕ 1975 анзи. Абайти Васойӕн ӕ зингӕ кусти туххӕй балӕвар кодтонцӕ Советон Цӕдеси паддзахадон преми. Устур Британий сӕргълӕууӕг фиццаг хатт иссӕй силгоймаг, консервативон партий минӕвар Маргарет Тэтчер. Ӕ карздзийнадӕмӕ гӕсгӕ худтонцӕ ӕфсӕйнаггон леди. Уой рӕстӕги Устур Британи тугъд райдӕдта Аргентини нихмӕ, профцӕдести бартӕ фӕмминкъийдӕр кодта. Хъаурӕгин хӕстӕгмӕ ивӕрдӕй леди кай уомӕ. Кӕд син алли хатт дӕр дзорун гъӕуй, уӕхӕн ке дӕ уой, уӕд ӕппундӕр уӕхӕн нӕ дӕ, загъта Тэтчер. Гъуди ма кӕнетӕ, киной Иван Васильевич меняет профессию, Шурик тукани чи гъудӕй, уой ку не ссердта, уӕд ин еу дзӕбӕх хуарз арс лӕг балӕдӕрун кодта, уомӕ ес алли гъуддаг дӕр. Ӕ къӕстум райгонгӕнгӕй, Чечен адтӕй сауӕнгӕ фӕсарӕйнаг гъуддӕгутӕ. Сӕ дууӕ дӕр фӕйнердӕмӕ кастӕнцӕ, охай сӕ милицӕ ку фӕууина. Уӕхӕн уӕйгӕнӕг уруссагау хундтӕй форцовщик, ечи базарадӕ ба форцовка. Тӕссаг гъуддаг адтӕй Советон Цӕдеси, фал уӕддӕр не рлӕудтӕнцӕ. Цӕхуӕн адтӕй ечи рӕстӕг, уобӕл дзордзинан Чочити Батрази хӕццӕ. Дзӕбӕх уо, Батраз. Арфӕгонд. Батраз, дӕ хуарзӕхӕй зӕгъай, советон адӕймаг тӕккӕ фулдӕр цӕхуӕн гъуддӕгутӕбӕл сӕнттӕ цагъта? Советон адӕймаг, фӕнда нӕлгоймаг, фӕнда сылгоймаг, кӕддӕриддӕр абон, абон куыд хъуыды кӕнынц, цы бахӕрон, мӕ уӕлӕ цы скӕнон, адӕмы хсӕнмӕ куыдӕй рацӕуон. Абон дӕр афтӕ у, йе дӕр афтӕ уыди. Ӕмӕ растӕй зӕгъон, мӕ ныртӕккӕ куыд бирӕ сты дзаумайӕ, хӕринагӕй, афтӕ тынг нӕ уыди. Фӕлӕ хормаг ничи уыди. Алкӕмӕн дӕр уыдис холодильник, мӕ йӕ холодильничы уыдис алцыдӕр. Фал уӕддӕр, зӕгъӕм, хенурмӕ ма ес еу пъолча, ма мин мӕ зӕрдӕбӕл ниллӕууй, мӕн ба фӕндуй, цӕмӕй пъолчабӕл, зӕгъӕн, дидингутӕ уа. Махӕн пъолча ба мӕ бон нӕй балхӕнун гъӕуккаг тукани. Ӕма уӕд идарддӕр ӕз, зӕгъӕм, советон рӕстӕги ку цардайнӕ, уӕд чи кодтайнӕ? Ссардтаис ӕй. Цы дӕ хъуыди, уый, уый балхӕдтаис. Ӕнӕмӕнг. Базары алцыдӕр уыди, алцыдӕр. Ӕрмӕст, ну, гыццыл зынаргъдӕр уыдысты мӕ цы афтӕ тынг нӕ. Мӕ ныртӕккӕ бутиктӕ афтӕ сӕ не схуыдтой, нӕ, супер дуканитӕ. Ницы дзы уыд диссагӕй. Ӕрмӕст усхӕдон базары цы ис, уым сӕвӕрдтой ӕмӕ цыппар фондз хатт зынаргъдӕр цы у, суӕлдай. Батраз, ескӕд фегъустай уӕхӕн зӕгъдтитӕ нӕмттӕ? Форцовщик, уруссагау, та утюг. Ма это чынца? Форцовщик. Профессиональный спекулянт с образованием уыйӕ къӕбӕр Ма форцовщиктӕ ма адтӕй ечи хъӕппӕлтӕ, кӕцити хумӕтӕг тукани нӕ балхӕдтайсӕ. Адтӕй сӕмӕ фӕсайрӕнаг бӕститӕй. Ма зӕгъӕм, гьенур до ечи рӕстӕг Мнакачансбӕл дзорӕм, ечи рӕстӕг кустай ансамбль «Алани». Ӕма фӕсарӕйнаг бӕститӕмӕ арӕх цудайтӕ уӕд? Ну, Аланы куыстам, куыд ын зӕгъон, тӕккӕ дын ӕгӕр бирӕ дзурын куы райдайон, нӕ уӕд мӕ ахӕстоны сбадын кӕндзысты. Да, уыцы хабӕрттӕ дзурын куы райдайон, нӕ? Фӕлӕ ӕргомӕй лӕг куы зӕгъа, ӕмӕ мӕ зарплата уыди 110 рублей. Е берӕ адтӕй? Но. И это было, ну, средний прожиточный как бы минимум. Мама уыди 110 куы рбацыдтӕн, вот, стӕй фӕстӕ 130 кӕддӕр скодтой. Ӕмӕ сӕгӕйдӕр нӕ пайда уыдис за границӕмӕ куы ацӕуай, вот дӕр дыгуронау хӕппӕлтӕ балхӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕрцу, мӕ хауӕй кӕмӕ дын капек уыдзӕни. Ма кӕчи паддзахӕдтӕмӕ цыдаитӕм? Мӕнӕ глобус афтӕ куы зилай, мӕ мын афтӕ къухӕй бауромӕ, кӕд дзы дон нӕй, уӕд уымтӕн. Ма мӕнӕ кӕчи ӕхцайстай унӕй дӕ бон адтӕй уоми хъӕппӕлтӕ ӕндӕртӕ балхӕнун. Ма уӕд сӕ цӕбӕл сӕлвардтай ичи хца? Чи сӕлхӕдтай? Аппаратурӕ, зӕгъӕм, кенӕ чи хуыздӕр адтӕй? Аппаратурӕ дӕр уыдис. Йе рардыгӕй цӕуӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ зонгӕ дохтыртӕ нӕм уыдис. Ну, кӕмӕн ӕй зонгӕ дохтыр, нӕ? Дохтыр. Ӕмӕ уый, значит, бафӕдзӕхста, стӕй фысгӕ дӕр ныккодта, мӕн ахӕм хос, дам, куы балхӕнис, уӕд хорз уыдаид. Уымӕн мӕ зыдтам, мӕнӕн ӕз ма хорз хъуыды кӕнын, йедмӕ куы цыдыстӕм Францимӕ, нӕ, уӕд беслайнаг лӕппу ма йӕ сывӕллон рынчынгонд уыдис, нӕ? Ӕмӕ мын ныффыста хос. Ам, в смысле, никуы уыдис, нӕ бахатыр. Просто чидӕр кӕддӕр загъта, цыдӕр дохтыр, ахӕм дам куы уаид. Ӕмӕ, естественно, вот ӕрцыдтӕн, гӕххӕтт райстон ӕмӕ аптекӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, мӕн ахӕм ахӕм фыст равдыстон, ерыс французагау кӕцӕй зон, къахӕй къухӕй цы бацамонай, уый дӕхи. Ӕмӕ уыцы хос райстон ӕмӕ, естественно, уӕйӕ нӕ кодтон ме рдхорды сывӕллон, йӕ сывӕллон тыххӕй хъуамӕ кӕнай. Иннӕтӕ хабӕрттӕ, сӕгӕйдӕр джинстӕ балхӕ, хӕдӕттӕ, носкитӕ дӕр. Носкитӕ Чъындатӕ дӕр? Нӕ, мысы. Ну, допустим, кӕддӕр дыууӕ парӕй носки балхӕдтон, нӕ? Мӕ цалдӕр аз фӕстӕ сӕ аппӕрстон тынг дзӕбӕхӕй, уже худинаг мӕм касти мӕ зӕнус носкиты лӕг постоянно мӕ исчи куы уына, уӕд схабар у, зӕгъгӕ. Ну, дзӕбӕх уыдысты. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатты меломан, зӕгъгӕ, ну, Deep Purple, Beatles, пластинкӕтӕ ахӕм. Дисктӕ уымӕн. Бастӕн ӕмӕ за 100 рублей бафидӕм райс пластинкӕ. Ӕнӕуи дукани пластинкӕтӕ уыдис рубль 40, рубль 60, рубль 80 мах эстрада. Уым та Битлз колханай вот 100 рублей, 50 рублей. Уӕддӕр мӕм уыцы цард хуыздӕр касти абонӕй. Мына форцовщикмӕ фӕстӕмӕ куы рацӕуын, та сӕрбӕрзондӕй адӕм дзырдтонцӕ, мӕнӕ ӕз форцовщик дӕн, ӕз утюг гъуддаг кӕнун. Афтӕ ӕддӕ кодтой сӕхи. Ӕмӕхстонцӕ? Да, на, на, афтӕ, афтӕ сабыргай куыстой, уымӕн ӕмӕ, во-первых, закъонмӕ гӕсгӕ статья уыди уымӕн. Статья. То есть этим спекуляция это статья. Ма нӕхе Иристони ба арӕх адтӕй ечи статьябӕл ахӕсджытӕм? На, ам хорз уый тыххӕй. Ермак ничи нӕ никуы бафхӕрдта. Афтӕ дӕр уыдис, ӕмӕ КГБ-йы кусӕг дӕр ӕрбацыдтӕ ӕмӕ фембӕлдыстӕм еды проспекты. Цы мын ӕрбаластай? Ӕмӕ дзыппӕн бавнадтай, зажигалка систон, ха, ӕй та Нур ӕй ӕнгъезуй ӕргомӕй дзорун. Уже ӕргомӕй дзорун. Аппаратура ку рбаласай, вот это фарстамӕ гӕсгӕ нӕ, допустим, ӕз цӕуын ӕмӕ саджын лӕппутӕ машинӕмӕ, дам, дзӕбӕх магнитофон куы рбаласис. Рбаласдзӕн, цӕуын. Ома цӕун дӕ некумӕ гъудӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ Мӕскуй гостиничти ӕрӕмбурдзионцӕ, форцовщиктӕ, ма уотемӕй сӕ ирдтонцӕ. Уыдон сӕхи хабӕрттӕ, уый уыдон Мӕскуйы хабӕрттӕ сты. Ай ма зонгӕтӕ, нӕ? Нӕ, нӕ зонгӕтӕ нӕ уыдысты, стӕй мах уыдонимӕ ницы хъуыддаг уыди, честно говоря. Мӕнӕ куыд Аланы кусӕг, нӕ? Нӕхи хабӕрттӕ кодтам потихонечку. Во-первых, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ, хӕстӕджытӕ цас и, молодой фӕсивӕд, уӕлдайдӕр чызджытӕ, кӕмӕн джинсовый юбкӕ хъуыди, искӕй рӕсугъд блузкӕ федта, мӕ хӕстӕгӕй ӕхца куыд райсон, нӕ? Афтӕ-иу уыдис, допустим, дӕсхӕдон ӕрбаластай, мӕ уыдонӕй фондз куы ауӕй кӕнай, иннӕ фондз балӕвар кӕнай. Вот Вот та своя прибыль. Бӕрӕг уыди, мах, допустим, проспектмӕ куы раздыстӕм, вот афтӕ Алан лӕппутӕ, Аланы чызджытӕ, уӕ, дардӕй уже бӕрӕг уыдис, мӕнӕ мах цӕуӕм, зӕгъгӕ, дзаумӕттӕм гӕсгӕ. Уымӕн цӕгӕй дӕр уыйбӕрц дзаума нӕ уыди. Мӕнӕ загътан, хъыппылтӕ, зӕгъӕм, тукани фӕндонӕй гъуддӕгутӕ се на адтӕй. Уыди, уыди, уыди. Базӕтӕ, импортный базӕ уыди, уый зоныс? Импортная база, уым уыдис дубленкӕтӕ, плащтӕ, алцыдӕр. Костюмы, платья, все, что хочешь, там было все. Ма уырдӕм фӕндон ӕнгъизтӕй бацӕуын ӕви айдагъдӕр телефоны еске бадзурдта уотемӕй? Обязательный порядок. Обязательный. Ер, допустим, уый дӕр хъӕугӕ кодта. Уымӕн мӕрдтӕ ксма ер Мӕскуыйы слет какой-то или там пленум. Ардыгӕй цӕуынц уыцы рӕстӕджы дояркӕтӕ дӕр уыдис, депутаттӕ ӕмӕ йеддӕмӕ мӕгуыр сылгоймаг хохы цъуппӕй ӕрбаластой, такӕ поезды сбадынгӕ сты ӕмӕ Мӕскуымӕ фӕласынц. Ӕмӕ республикӕйы ном хъуамӕ арӕзтӕй адӕймаг ссӕуа. Бакодтой йӕ уыцы импортнимӕ базӕмӕ ӕмӕ там уыдис дубленкӕтӕ алцыдӕр зымӕг уыдис, уӕд ӕй сарӕзтой ӕмӕ ацыдис. Советон Цӕдесбӕл куы фӕдздзорунцӕ, уӕд арӕхдӕр мӕнӕ зӕгъӕм, фӕстаг, йӕ фӕстаг ӕнзтӕ ка адтӕнцӕ, уонӕмӕ фӕззӕгъунцӕ, ома кезугай лӕуун си берӕ гъудӕй. Райдайӕ, зӕгъӕм, хуӕруйнаги гъуддагӕй. хъӕппӕли гъуддагӕй. Ма ечи кезугай лӕуун, ейӕ адӕймаги ӕфхуӕргӕ нӕ кодта? Тӕккӕ мӕнӕ мӕ карӕнтӕ арӕх-иу афтӕ фӕзӕгъынц, ницы уыдис ӕмӕ вот хормагӕй, хормагӕй ничи цыди, бӕгънӕгӕй дӕр ничи баззади. Кӕм арӕзтӕй хъуыди бацӕуын, уыди арӕзтӕй бацыдис. Алцыдӕр ӕлхӕдтам. Иу хатт мӕн зӕгъын, ӕгӕр парахат хорз нӕу. Скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд музыкальный мальчик в классе. У всех были магнитофоны, мамма нӕ уыди. Вот. Ӕма музыки сӕйрагдӕр бунат ка ниййахста, нӕ? Да, фӕстагмӕ музыкантмӕ нӕ рауади уӕддӕр. А нырма скъоладзау уыдтӕн. Ӕмӕ мӕ фыдӕн афтӕ зӕгъын, зӕгъын, я говорю, папа, я говорю, у всех магнитофоны есть, а у меня нет, я говорю, этот. Куы дӕ бахъӕуа, уӕд дӕм уыдзӕни. Хорз. Тут после восьмого класса техникумы бацыдтӕн ӕмӕ фыццаг строительный техникум. Ӕмӕ фыццаг практика хӕдзар кӕй скодтой, вот, в смысле, мӕнӕ мӕрзын кӕй хъуыди вот перед сдачей, да? Вот мӕнӕ уже Новоселтӕ кӕм бацӕуой. Ус куыст кодтам. Подметали дынджыр хӕдзар. Мӕ мын бафыстой 72 рубля. Мӕ фыд загъта, бакус хца ӕмӕ дын уыдзӕни магнитофон. Сам куы радтой 72 рубля, Мӕ та йын бӕстӕ нӕ фӕкӕны, чочи взӕрын куыд кӕнӕм. Уӕд мидӕмӕ дӕр нӕ баздис, дзыпмӕ бавнӕлдта ӕмӕ цыма дзы нӕ фаг кодта, уый бафтыдта ӕмӕ ӕмӕ дын ӕхца ӕмӕ ацу мӕ баха. Цас, цас кӕны бафарста? 130 цасдӕр уыди, мӕнмӕ та 72 рублеттӕ мӕнӕ. Мӕ уыцы хца мын радта, мӕ магнитофон нӕхимӕ куы рбахастон, уӕд афтӕ йӕм кӕсы, мӕ Ӕз та цалынмӕ нӕхимӕ цыдтӕн, уже кӕмӕйдӕр кассетӕтӕ райстон, уже сӕ цӕттӕ рывӕрдтон ӕй, сӕ скусын кодтон ӕмӕ мӕнӕй лӕгдӕр мӕм чи уыдаид. Ӕмӕ афтӕ мӕ фыд бады, мадам, ӕрдӕм ын аргъ зондзынӕ ӕз дзаумайӕн. Бакус ӕмӕ дын уыдзӕни дзаума, бакус ӕмӕ дын уыдзӕни цаца. Бакусай ӕмӕ йын ӕркӕндзынӕ. Батрадз, дӕ салам берӕ, дӕу нихӕстӕмӕ гӕсгӕ, дзубандитӕмӕ гӕсгӕ, ечи рӕстӕги цума фӕцан, уотӕ мӕ фӕккастӕй. Тынг дзӕбӕх рӕстӕг уыди. Адӕм кӕрӕдзи уарзтой, кӕрӕдзи ӕмбӕрстой, кӕрӕдзийӕн аргъ кодтой. Ӕма хуарз гъуддӕгутӕ байзайӕнтӕ. Ачи анз ранигъулдӕй Иристони фурттӕй хуӕздӕр. Советон Цӕдеси дууӕ хатти бӕгъатӕр, Монголий Адӕмон Республики бӕгъатӕр, ӕфсади инӕлар Плити Александри фурт Исса. Устур Фидибӕстон тугъди райдайӕнӕй кӕронмӕ архайдта Мӕску багъӕуай кӕнуни, Сталинград исуӕгъдӕ кӕнуни карз тугъдтити, Курски къӕлӕти. Советон телеуинади кӕсгутӕ базудтонцӕ ӕма бауарзтонцӕ нӕуӕг зӕгътитӕ. Овсянка, сэр, е ӕй хумӕтӕг гъуддаг. Давӕг гъӕуама бада ахӕстони. Устур паддзахади цӕргутӕ кастӕнцӕ советон Шерлок Холмсмӕ, Жиглов ӕма Шарапови дессаг цаутӕмӕ. Сувӕллӕнттӕ ба ӕримистонцӕ нӕуӕг гъазт Ачи кеной фӕсте. Тургъи дех кодтонцӕ мушкетертӕбӕл ӕма гвардеецтӕбӕл. Хип-хоп дуйней сӕйрагдӕр музыкӕ. Рацудӕй Нью-Йорки мӕгур рауӕнтӕй. Алли рӕстӕгӕн дӕр ӕмдоггаг ӕма ӕндеуагӕ гъудитӕ дзорӕг. Социалон фарстатӕй некӕд тарстӕй. Дессагӕн цӕхуӕн адтӕй над ачи музыкӕн Цӕгат Кавказмӕ, Иристонмӕ. Цӕстингас кӕци гъуддӕгутӕмӕ дардтонцӕ. Чи рауадӕй, ечи музыкалон фӕлтӕрӕй лӕмбунӕг радзордзинан нӕ иуазӕги хӕццӕ. Студий Соскъити Заур. Дзӕбӕх Заур. Салам. Хип-хоп Иристони уӕхӕн хуарз бундори нес. Ӕма фарӕ ӕнӕгъӕнӕ документалон кино исистонцӕ хип-хоп Осетия. Мӕ командзорон ӕхуӕдӕг ка искодта ечи гъуддаг, е дӕхуӕдӕг куд Ӕма Заур зӕгъай, мӕнӕ ечи кино ескӕй дӕхецӕн нӕуӕгӕй чи ссирдтай? Хуарз кино рауадӕй мӕмӕ гӕсгӕ ма мах сӕрстан ечи рӕстӕг ку адтӕй берӕ сувӕллӕнттӕ кафтонцӕ, молодежь чидӕртӕ архайдта. Ну, ӕз раздӕхгӕ мин адтӕн, фал уӕддӕр сӕ уидтон, игъустон сӕ музыкӕмӕ ма мах зӕрдӕмӕ цудӕй ечи темӕ ма майболсистан кино. Мӕн ӕзӕргомӕй зӕгъдзӕн, киномӕ ку бакастӕн, уӕд хецӕгӕнгӕй байзадтӕн. Уӕд ба син хецӕг кодтон, цӕхуӕн сӕребарӕ адтӕнцӕ, нӕ тарстӕнцӕ, цӕхуӕнӕнцӕ уӕхӕнттӕ ун. Райдайӕ сӕ дарӕсӕй, ка чи зӕгъдзӕнӕй, уомӕ нӕ кастӕнцӕ, ма мӕнӕ чи зардтонцӕ, уобӕл дзоргӕй. Уой туххӕн ма нур иссӕнцӕ нӕмттӕ, ку сӕ ранимайӕн, уӕд зӕгъдзӕнцӕ, а етӕ ба дзӕбӕх заргутӕ нцӕ. Фал уӕдта сӕ над тӕккӕ райдайӕни адтӕй. Ӕма, зӕгъӕм, берӕ хуарз гъуддӕгутӕ ӕвӕдзи не игъустонцӕ. Фал уӕддӕр сӕ надбӕл кӕронмӕ цудӕнцӕ. Аивад ӕвӕджи уомӕй федауй. Уомӕн ӕма кафагӕ лӕг дӕ, зарагӕ лӕг дӕ, цифӕнди дӕр кӕнӕ кинотӕ есӕг, уӕддӕр гъуама дӕ ду чи коси, уобӕл гъуама зӕрдӕ райа ма рохс кӕна, ӕма уӕд алчидӕр уайуй. Ӕнӕмӕнгӕ. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ ӕрӕфтудӕй, мӕнӕ кинойи мага кай, е уӕхӕн загъд кодта, ома нур дӕр хестӕртӕ ка игъосуй, ка кӕсуй, етӕ ӕвӕдзи зӕгъдзӕнцӕ, уонӕмӕ уӕхӕн уотӕ лӕдӕрунцӕ хип-хоп ӕма ӕвӕдзи мӕнӕ сӕхе хуарз ка нӕ даруй, уӕхӕн ӕригон адӕм. Фал мӕнӕ мага ба уобӕл дзурдта, ӕма ечи рӕстӕг хъӕбӕр ӕнцон на адтӕй. Ӕма уӕддӕр, зӕгъӕм, сӕ ечи лӕгъузнадӕй сӕ мӕнӕ хип-хоп ка е истудта ӕма раст надбӕл сӕ рацӕун кодта. Уотӕй, ну, мах кӕми растан, уоми ечи культурӕ адтӕй ӕнӕ лӕдӕргӕ ма разӕгъгӕ ӕз дӕр ме нсувӕртӕмӕ гӕсгӕ, мӕ хестӕртӕмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр ӕвӕдзи нӕ кафтайнӕ уотитӕ, фал етӕ иннӕ адӕнӕн сӕ уонӕмӕ ес ӕндӕр гъӕдӕ ма адӕймаг гъуама, куд ӕй загътон раздӕр, кӕна йӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуа, уой. Ма алкӕмӕн дӕр хе бунат. Мӕнӕ хип-хоп ӕнӕуой мӕнӕ куд загътон, уотӕ раздӕр райгурдӕй Бронксе, Нью-Йорке районтӕй тӕккӕ мӕгурдӕр ка ӕй, уоми. Ӕма е ӕрцудӕй 1979-ӕвдай анзи. Ӕма мӕнӕ, зӕгъӕм, Уӕрӕсемӕ дӕр къуар анзи рацудӕй, уотемӕй фӕстӕмӕ ӕрбацудӕй. Удта берӕстӕг рацудӕй ма Уӕрӕсей, зӕгъӕм, Мӕскуй устур горӕттӕй идарддӕр регионтӕмӕ рандӕй. Фал уотӕ куд рауадӕй, ӕма хип-хоп Цӕгат Кавкази, Иристони уӕхӕн хуарз зӕнхӕ кутемӕй иссердта ӕма уойбӕрцӕ заргутӕ, уойбӕрцӕ кафгутӕ си куд рацудӕй? Ну, мӕмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст хип-хопи уотӕ нӕй. Ӕвӕдзи, нӕтогийӕй ечи хабар. Енур ӕз ахур кодтон ВГИК-и ма ма арӕх фегъосинӕ ирон адӕнӕн. Дуйне ӕндӕр хузи лӕдӕрунцӕ ирон адӕм ма ечи феномен неке лӕдӕруй. Иннӕ уотӕ нӕ зӕгъун ӕма мах иннетӕй хуӕздӕр ан ӕви ӕндӕр хузи, фал хип-хопи дӕр уотӕ, гьенур музыки дӕр иннӕ классический музыки дӕр уотӕ, киной нӕ хестӕртӕ куд кустонцӕ. Заур, мӕнӕ хип-хоп ба ӕхуӕдӕг кутемӕй лӕдӕрис? Хип-хоп е чи ӕй? Ӕз Мӕскуй нин равдист ку адтӕй, уӕд мӕ бафарстонцӕ, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуй хип-хоп? Ма зӕгъун, нӕ. Мӕ мадта данӕбӕл кино цӕмӕ ес? Ма зӕгъун, Холокостбӕл ка есуй кинотӕ, е уарзгӕ кӕнунцӕ. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ берӕ чидӕртӕ цӕуй изаргутӕй. Гьенур Азамат сос фӕззарунцӕ, уони заргӕ, ну, уони алкедӕр уарзуй мах. Маха, ӕвӕдзи, фиццагидӕр нӕхе адӕн ке нцӕ, е нӕййес рагӕлдзӕн. Ма фал хенр зӕгъгӕ, чи музыкӕмӕ игъосун, ӕз фулдӕр игъосун классический музыкӕмӕ, баритональный тенор очердӕмӕ, бачелитӕмӕ, ечи заргутӕмӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр цӕунцӕ. Ма лӕдӕрунӕй уотӕ ма алли айвад дӕр ес хе бунат, ма хип-хоппӕн дӕр ес хе бунат. Мӕнмӕ арӕх уотӕ еумӕгондӕй фӕззӕгъунцӕ ма е раст ӕви Хип-хоп ӕма рэп е ӕмхузон гъуддӕгутӕ нцӕ, синонимтӕ нцӕ? Ну, мах киномӕ гӕсгӕ хо. Кӕд раст нӕ чидӕр нӕ балдӕрдтан, уӕд ӕвӕджи еске нӕ бараст Дӕубӕл баонтин до кейста ечи заргутӕ дӕр дзурдтонцӕ ӕма хип-хоп ечи рӕстӕги син фӕййанхус кодта лӕгъуз гъуддӕгутӕй рандӕун ӕма хип-хоп син дорттӕ байгом кодта хуарз цардмӕ. Ма уӕд ӕз ӕй уотӕ лӕдӕрун, ӕма хип-хопи мӕнӕ чи зардтонцӕ, етӕ хастонцӕ социалон гъуддӕгутӕ. Фал, зӕгъӕм, мӕнӕ рок-музыкӕбӕл ку дзорон, уӕд политикон гъуддӕгутӕ дӕр манифест си берӕ ес. Мӕнӕ хип-хоппӕй ба уотӕ ӕнгъезуй зӕгъун? Гьенур мах киной уари, кӕд, кӕд е загъта, хип-хоппӕй социалон протест. Ма ей тӕккӕ ӕнцондӕр, тӕккӕ хуӕздӕр мӕнӕ адӕймаг ниффинста дзурдтитӕ ма сӕ ӕрбахаста иннӕ адӕммӕ. Ма ӕвӕджи, мӕмӕ гӕсгӕ алли айвад дӕр уотӕ косуй. Фал кадӕр ӕй кӕнуй киной, кадӕр ӕй кӕнуй хип-хопи, кадӕр ӕй кӕнуй рэпи. Хуарз ӕма уари кой скодтай, уой туххӕн ӕма мӕнӕ нур ӕй арӕх игъосӕм ӕма мӕнӕ, зӕгъӕм, ӕригон фӕсевӕди астӕу дӕр иссӕй модӕ, хуарз модӕ. Нӕхердигонау зарун, иронау, дигоронау, къудайрагау. Ма е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй, гайтима тундзӕнцӕ, фӕсевӕд зӕрдӕмӕ цӕуй ечи гъуддагау. Фал мӕнӕ ечи рӕстӕги ба мӕнӕ хестӕртӕй фегъосин ӕма, зӕгъӕм, уӕд хердигонау дзорун уотӕ хуарздзийнадӕ нӕ кастӕй ӕригӕнттӕмӕ. Ӕгасӕй дӕр фӕндадтӕй сӕ дзорун уруссагау. Ӕма, зӕгъӕм, мӕнӕ уарди кой дӕр ку скӕнӕм, удта е ба куд зонум, уотӕ иронау иронау финста. Ма е ку истанӕй, уӕд мах идея адтӕй фиццагидӕр ӕвӕджи Джиоти Людвигӕн адтӕй уӕхӕн идея ма ирон ӕвзаг цӕмӕй игъуса нӕ киной. Гъенур ӕз ма кастӕн кино ӕма загътон, ӕвӕджи, ескӕд ечи кино кӕмидӕр равдесдзӕнцӕ Мӕскуй или фестиваль, гъенур фестиваль, фестивальтӕбӕл хӕтуй, зӕгъгӕ, хӕтуй нӕ кино, ма ма си алкӕмидӕр игъусуй ирон ӕвзаг, ма е хуарз ӕй. Ма гъенур нуригон фӕсевӕд мӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр хуарз райдӕдта очердӕмӕ кӕсун. Хип-хоппыл дзоргӕй мӕнӕ дӕу кеной дӕр айдагъдӕр еу дууӕ кизги си адтӕй. Ма уой уотӕ лӕдӕрун гъӕуй ма хип-хоппӕн ӕцӕсгонӕй нӕлгоймаги цӕсгон ӕви силгоймаги кизги цӕсгон дӕр фӕззинуй, ӕви сӕхуӕн дехгонд нӕййес? Гъенурӕй ку нӕ загътай, содбӕл вообще сагъӕс нӕ кодтон. Райдыдта мӕнӕ кӕчи анзбыл дзорӕм ачи программе уӕд, фал мӕнӕ зӕгъӕм, ӕгас адӕм дӕр ӕй бауарзтонцӕ уайтагъд уӕхӕн гъуддагӕй се адтӕй. Цалдӕр анзи рацудӕй ӕма мӕнӕ цӕмӕй айдагъ зӕгъӕм Нью-Йоркӕй идарддӕр иннӕ горӕттӕмӕ, америкаг горӕттӕмӕ рацӕуа. Паддзахӕдтӕбӕл нӕбал дзорун. Дӕсгай ӕнзтӕ рацудӕй. Ма инсӕй анзи рацудӕй уотемӕй айдагъдӕр иссӕй мӕнӕ хип-хоп музыкӕ кай, ейӕ тӕккӕ уарзондӕр, тӕккӕ фулдӕр кӕмӕй гъустонцӕ, тӕккӕ хуӕздӕр ка кодта, ечи музыкӕ. Ма думӕ гӕсгӕ е цӕбӕл дзоруй? Адӕм ӕндӕрхузи кодтонцӕ, ӕви мӕнӕ ачи субкультурӕ кай, нӕ бон ӕй схонун ӕй субкультурӕ, нӕ? Ейӕ ӕндӕрхузи кодта, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕвдӕймаг ӕнзти куд адтӕй, уӕхӕн нӕбал адтӕй, фал анзӕй-анзмӕ адӕм куд ӕййивтонцӕ, уотӕ и музыкӕ дӕр ӕхуӕдӕг ӕййивта. Дӕхуӕдӕг разагътай, ӕвӕджи уӕхӕн рӕстӕг никкодта ӕма ӕ рӕстӕг ӕрцудӕй ечи музыкӕйӕн. Фал уӕддӕр берӕ адӕм мӕмӕ гӕсгӕ ӕз чи дзурдтон раздӕр, мӕм цифӕнди популярон ку уа, уӕддӕр ӕз игъосун фулдӕр иннӕ музыкӕмӕ. Ма уотӕ ба хип-хопӕн, рэпӕн е рӕстӕгӕй нур. Ды киной куд загъд адтӕй, уотемӕй байзадӕй нури бонмӕ дӕр нӕ протестный. Но. Ну, мӕмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст протестный нӕ. Кадр заруй уарзондзийнадӕбӕл, кадр заруй йӕ хестӕртӕн. Нур Владимир Бирагов е заруй вообще алцӕбӕл дӕр. Ӕз сирӕзтӕн йӕ заргутӕбӕл ма мӕмӕ гӕсгӕ цума мӕнӕ дӕ хӕццӕ цардӕй дӕ кӕрти ма алкедӕр зудта ма цӕмӕй цӕретӕ ма куд кӕнтӕ ма алчидӕр е адтӕй ӕрмӕст социалон протест нӕ, фал нӕ цард. Ма ой ой заргутӕ мӕнӕн ӕнцӕ ал алкӕмӕй дӕр хӕстӕгдӕр. Накаскутӕ хуӕздӕр зонунцӕ, куд берӕгъ нӕ. Киномӕ кӕсгӕй мӕнмӕ уӕхӕн гъуди ӕрбацудӕй, ӕма мӕнӕ раздӕр ка зардтонцӕ, кӕмӕй райдӕдта хип-хоп Иристони, ӕма идарддӕр ачи бонмӕ. Кӕци гъудитӕ цӕмӕ цудӕнцӕ, етӕ анзӕй-анзмӕ ӕндӕрхузи кодтонцӕ, фал сӕ медес кай, е ба байзадӕй ӕма, зӕгъӕм, ка райдӕдта, ма нур ка зарунцӕ, етӕ еу философибӕл зарунцӕ. Ма адӕн нӕ евунцӕ анзӕй-анзмӕ. Алчидӕр нӕуӕгӕй ма нӕуӕгӕй евуй зӕнхӕ ма удта бабӕй нӕуӕг адӕн ӕрбацӕунцӕ ма проблемитӕ ба кӕчитӕ адтӕнцӕ ети, уӕд нур дӕр ма етӕ нцӕ ма уодзӕнцӕ. Мӕнӕ фиццаг программӕ ку кодтан, уӕд дзурдтан мин фарасӕ дӕстай ӕртиккаг анзбӕл. Ӕма се ечи анзи хъӕбӕр цимидессаг гъуддаг иссирдтон ӕма уой медӕги адтӕй ӕма дуккаг рок-клуб Советон Цӕдеси райгон кодтонцӕ Дзӕуӕгигъӕуи. Маммӕ е хъӕбӕр цимидессаг ку кастӕй, уой туххӕн ма фиццаг адтӕй Ленинградци, дуккаг ба ами. Ма Заур раст загътай, мӕнӕ уой разӕй мӕнӕ ВГИК-ки дӕр ин куд дзурдтонцӕ, ӕвӕдзи ами уӕлдӕф чидӕр ӕндӕр хузи ма уӕхӕн дессаги музыкӕ ка уарзунцӕ, культурӕ ка уарзунцӕ, уӕхӕнттӕ си игурунцӕ. Ӕма Ёнохцау зӕгъӕд ӕма идарддӕр ечи халӕ куд цӕуа ма нӕуӕг нӕмттӕ куд игъосӕм, ду ба нӕуӕг кинотӕ куд дӕ бон уа есун, хуарз гъуддӕгутӕмӕ гӕсгӕ. Салам берӕ. Амин. Сумах кастайтӕ мин фарастӕдӕм авдай фарастӕймаг анзи ци хабӕрттӕ рцудӕнцӕ, уонӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. Нӕ зинаргъ кӕсгути ба ма хезуй музыкалон хип-хоп лӕвар. Сӕ кафт бавдесӕнӕнцӕ нуриккон кафти студи Джой. Sometimes I don't really know myself. Devil on my back, pray for me, Neo. Angel in the front, trying to guide my steps. Who do you call when you need some help? Who do you call when you by yourself? Who do you call when you feel down low? I just wanna scream, I just wanna explode. I just wanna let go. I just wanna let go. I, yeah. I just wanna let go. I, yeah. I just wanna let go. I, yeah. I just wanna let go. I just wanna let go. Yeah. Got a devil on my left and an angel on my right. I'm just trying to live my life. I'm just hanging in the fight. Swinging off the web of life, gliding through the breeze. My uncle always told me that it never would be easy. Now I'm looking to the sky, hoping that he rests in peace. Violence in the streets, I just wanna come to peace. All these problems, I'm just fighting with myself and enemies. Looking for my peace while I'm looking for my peace. While I just wanna swing and fly away. I just wanna see a better day. I just wanna soar and never drown. I'm looking for my happiness now. I just wanna swing and fly away. I just wanna see a better day. I just wanna soar and never drown. I'm looking for my happiness now, yeah. Do what you gotta do, girl, if you gotta leave me alone. Do what you gotta do, it's true, if you gotta leave me alone. Do what you gotta do, baby, if you leave me alone. Ooh, that ain't really what I asked for. Tell me how we gon' get loving if your passport tripping at the airport. Gotta take a different route. I ain't tryna worry about nobody tryna check you out. I ain't tryna worry about your lips kissing another mouth. I ain't tryna worry, baby, no, no. I ain't tryna worry about if you sleeping in bed right now. If I call you, will you treat me like the feds right now? If I call you, don't pick up, you a mess right now. You upset right now, not the best right now. You been stressed out, got shit on your head right now. If I call red or green, she press red right now. Girl, you all that I need, but I'm flex right now. And I got these bad bitches on my neck right now. I know that God tryna put me through the test right now. Put my hands in my eyes saying, let's find out then. Baby, tell me if that's cool. Tell me if you understand.